Pathor hai bwkhabai kebono pogui thangmano kebono yakariwi mano phiya pathor hai bwkhabai kebono kubui hamjakmariwi mangla. Jephru kebobai denejini kok sana loi thangkhe afro walai phano se aram nangma hai matongo o bwkhao phiya salsa kokma saya khe belai tekto ongo bwkhao mom khe hor nang thangkhe gelewi thango phiya bwkha khe kubui hamjakmao duka mankhe geleo. Kubui kok khe mohaisi je borok kubui hamjago o borok no jolima phunugo o borok no risi khlaio. Gwnang tei bigrani pherlaimung gwnang rok khe maija kheno sori kana kirijagui khasigo phiya bigra rok khe pohok opungna bagui oro ma khasigo. Bosor painani bagui thik 365 din nango mas painani bagui khe 30 din nango din paina bagui khe 24 ghonta nango phiya borok ni bwkha slaijakna bagui 1 second no somoi nangya. Ekdin ang asuk khe kwchalo kwmai thangui nwng nakar sana phano sujok mangla. Biswas jodi ekbar bai thangkhe afro hajarta soito kok saphano bai thangjak biswas phirogui phaikhlak. Baksa borok asuk khe nangmani wngthango je jora jorao khao kirima phaio jodi yakar thangkhe afro ani tamo wngnai hinui.